Mathĩna ala methĩĩtwe maikũsa ũvoo Kenya kĩla ĩtina kwĩthĩwa na ũnyuvani makathela, livoti ya nzama ya BBI yavĩtũkĩthw'a na yaĩkĩĩthw'a. Ũũ nĩ kwĩanana na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũi aineena na kĩsese kĩ kya Athiani FM, vala wasya kana ithokoo sya kĩla ĩtina wa ũnyuvani itumĩte ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũendee na ũtheea kumana na kwĩthĩwa atandĩthya methĩĩtwe maikĩa kwĩkĩa viasala moo vaa Kenya maikĩa ithokoo. Kaingĩ nĩtwonete kura itũ, andũ maitũmĩwa naĩ, tũikũna kura, na ũla twanenga kura aivenwa. Na avenwa, tũisyoka tũithi kotinĩ, koti yonekana te kũemwa, tũisyoka tũilika streetinĩ na tũyambĩĩa maandamano. Na kĩu kĩisyoka kĩyananga nthĩ kwa vakuvĩ mwaka ũngĩ mũima. Wĩsa ĩthĩa nthĩ ĩno yĩsa ũseto andũ makũne biashara no myaka 2 na nusu, myaka 3, kĩla myaka 5. Na yu kĩu nĩ kĩmwe kĩendaa ũsiw'a. Nĩkĩ tũkitaa mũno? Nũndũ ĩ, yakalile ũndũ nthĩ ĩno aĩ kĩvĩla kĩnewa mũndũ ũmwe, na ayĩmbwa na deputy wake o ũmwe. Na me elĩ, no meũvangĩthya nthĩ ĩno ũndũ ĩkatwaĩthw'a. Nĩwakwata mbau wendekethya mũvĩa wa ũsili makoani va Kenya ũnengwe vinya mwingaingĩ, kenda ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ mavinyĩĩwe na malĩ ya Kenya yĩnengwe ndaĩa. Newe vinya wĩthĩe andũ ala makwatĩkana na maũndũ ta maĩle ũvinyĩĩwa, kosa o mwanya andũ o senior elĩ atatũ makovwa, eka kũvutwa. O meawa ma step aside na maithio maitiwa ivĩla sya ũgavana na maisinda. Vaĩle kwovwa elĩ atatũ Akenya makie. Koti ĩnewe ndaĩa, mbesa sya mwene nthĩ inewa ndaĩa. Nĩwathingĩla ũneeni wa President Uhuru Kenyatta wa kĩla mwene nthĩ esome livoti sya BBI, vala wasya kana mo ta kyama kya Wiper nĩmeũmĩkunĩkĩla nesa na kũnengane mawendekethyo moo ala mekwona maĩlĩte. Twĩna mũkutano wa kyama. Nĩ kenda yu ta kyama twambĩĩe ũkyambũa kĩndũ kĩĩ twĩ ĩmwe. Wĩthĩe nĩtwasoma na ithyonthe kĩla mũndũ nĩwaumye maoni make. Nĩ kenda tũithi na mbee wĩthĩe nĩtwamanya ũndũ tũtonya ũkyangĩa. Lakini ũw'o nĩ kana ithyĩ twaisye nĩtũkwata mbau ripoti ĩno. Kũkwata mbau ti kwasya kĩla kĩndũ nĩ kĩseo. Kũkwata mbau nĩ kwasya nĩtweetĩkĩlana na mũvango wa ũvĩndũa mĩao ĩmwe nĩ kenda Kenya ĩseũvange. Na nĩtũũsisya ũndũ maproposĩte, na ithyĩ tũisye kũla tũona kwĩ kũseo, na kũla tũona kũte kũseo, no tũpropose tũkasya, "Aiee, vĩndũai kaa." Athiani FM.